What's up guys, welcome back to my channel. Kembali lagi bersama saya di sini, Irfan 2103, siap menemani Anda sampai video ini habis. Oke, di video kali ini kita bakal membahas tipe-tipe batuk. Tapi sebelum itu, batuk itu apa sih? Batuk itu adalah, kata Google ini, batuk adalah dorongan suara mendadak yang kuat dari tenggorokan untuk melepaskan udara dan membersihkan iritasi pada tubuhmu guys. Nah, subscribe ya guys, jangan lupa. Oke, channelnya Irfan 2.1.0.3. kamu nggak paham. Dan juga penyebab batuk cuy. Di sini pasti banyak yang mengalami hal-hal batuk dan tidak nyaman sekali. Nah, penyebab batuk itu kata Google itu ini. Kebanyakan batuk disebabkan oleh infeksi virus pada saluran pernapasan bagian atas dan bawah. Untuk lebih jelasnya cari sendiri di Google. Oke. Nah, itulah. Oke, lanjut. Tapi sebelum itu, saya bakalan menjelaskan dulu kepada kalian semuanya tipe-tipe batuk yang ada di sini gitu. Yang ada di konten ini. Jangan dibawa hati kalau ada kesalahan. Ini semua hiburan, men. Tapi sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe, like, dan komen video ini karena video ini bermanfaat sekali buat kalian semua yang ada di sini. Thank you. Cintaku, aku Let this pretty ting, nice to meet you, mucho gusto. Let this pretty ting, nice to meet you, mucho gusto. Sweet. balik. Kamu sekarang cuci piring, cuci baju, cuci celana. Yo, satu dan sekian kemungkinan. Jijik. Nah, itu adalah contoh batuk-batuk ya. Jadi dibantu subscribe dulu, terus di like, terus di komen. Terima kasih. Salam jomblo, salam sahabat dari saya.